Mga kabyanan, welcome naman ang tanan diri sa aton Kalingawan Harana Live, no? Diri sa Pirot Haranista Channel. Yari, no? Makadulong naman kita sa inyo sa pilat mga ambahan, no? Nga inyong mga ginpangabay, no? Kaya sa magligad, ginpangabay ni Abyan Okon, ni Abyan Fidel Arabes, no? Ang ining ambahanon nga nagatigulo tamasak, no? Kaya way nato malambutan sa ligat ng Domingo. Subong na lang nato para gid ini sa iya. Napasalamat ang kita ng iya nga pag-send sang dollar, no? Okay, yari para gid sa imo ining ambahanon nga nagatigulo tamasak. Manuwas ang tinaw sa gahong sangkat sila sa pagkaulikon. Kapayong si Tamasak ang matasip sa tanan, sang kapin sa duhang kagatos nga ilat indutan. Nagalangoy sa tubigong pagmadalong nga lunang, sa tanan nga kabayo ni Simon Protasio, siya gid ang ginasaligan. Insakyan si Tamasak pakadto sa irong-irong, sa gobernador Celio siya ang nakikimbong. Kaisog ang naghari sa kaugalingon,
Kud maluwas ang tinaw sa kahong sangkat sila sa pagkakulipon. Pagkasang asun sa panwasang dumangkas. Gobernador General nagpadala sinusulat. Imolagon ang minuto nga sa tumalutan. Nanging barutan ibo apang ang kabayo, si kamasak nga kabayo. Lirika natapos iningasaysayan. Istorya at maragtas, lutang na lulutan. Kabayo lang si Tamasak, apang ng imbaganihan. Kag nanging talanopion sa mga nagasunod, mga kaliwat natin. Okay, no? Mayroon to ang ambahanon nga nag-artikulo Tamasak na. Yung pangabagid sa atong pinalanggang viewer, no? Si Kidil Arabis na. Away kata kapalo na ano to nga pungsod ang iyang ginapalan. Lipat ako. Sige lang. Okay, no? Basta para nga siya. Yari Panginoon, isa kambahanon nga nag-artikulo, no? Ang saksi ang laragwan. Sa akin na inuununan ang mga kasakit may kalipay paman. Pila sa tukhan ko inuugasan sa masinaw nga luha. Sa kahimahiyaan pagdanon natin paghihumahalay. Ang isa ka isa di magpasaway. Yari man saksi ang atong larawan mientras kakabuhi. Dapat magpunay kakatapis pagyagan kung nagkahigugman. Kag nagkahampanay ng ang tagsa-tagsa, ang isa dapat din kung puno sang kapiyan agyanan sang linog.
katampis patiyan kung nagkahigog na. Tatlong panay lang ang tagsa-tagsa. Ang isa kapatid, puno sang kabiyak yan sang lino. Hindi matumbang ang isa kapatid, kung puno sa kabiyak yan sang lino. Hindi gid matumbang. Okay na, uyad to no. Ang bahanon ng Gatigulo, saksi ang Laragway. Pasensya ka mo no? Okay. Ano ni nga, sa nagakanta, nagakanta kita kasi nabad man yung ubo-ubo nga ng detaya. Sila. Okay na, antes kali kita magpadayo, nyari naman na yung pila ka mga shout-out, pilikan sa ato ng mga kautuhan. Happy watching sa kay Ray Reyes. Idol palihog lang biang himalos sa balian. Request sa kan. Nang perot pa shout out, pamati kid ko kada Domingo mag-live ka hamal ni Edwin Vargas. Happy watching. Thank you gali kay Sir Fidel Arabis nag-send naman sang dollar. Thank you, Gid, ha? $10. Thank you, Gid, Gid. sir. No? Shout out kay Inday Lisel Pichilier. Thank you sa sponsor nga load. Hi tayo pero pa shout out kay Lolo. Okay. Hello. Anghel nga per mega pamati kanimo kag paborito na mga kanta mo hambal ni Ma Rezel Carito. Happy watching. Okay. Bilang Ubuhaw. patakosang para sa himalpos, no? Liog na pangita. Kaya ginapangabay. Samtang bala ka. Yari anay, no? Idulot ko na anay ini ning kuan ko no Lamo lang. sang nagliligad to daw bala nyo bago na to nang gagawin no kay pirmi may nagapangayo sang turagsoy kaya ko sing turagsoy pantat lang ang yatag ko sa inyo anay no yari no. Sa among barangay, ako ang may pispan, si Milya sang pantang, ang akong ginbuyan, ginsagot-sagot ko, sa apat ka bulan, akong naging harvest at ako nagluto, paksiw nga ginatan. Adlaw gid sang pista sa among barangay, madamong bisita na mista sa balay, pantat kong ginatan ang kong kaldero, una pa maubos wala gid simbilin bisan mga ulo, pantat nga ginatan sa basgid ang kahang sa katumpar na nabuyo, may nag-ubo-ubo, may nag-pisngo-pisngo, balod sang kakahang kamanhahan nag-ubo, pantat kong ginatan ilagin sa sabo, at Diyos kay nagbati katumpal na lapuyo, ang iban nagadihan, ang iban kapanihon, bawat sang kakahang kakana
kagananan pantat kong ginatan pantat nga ginatan akong naging luto sampagid sa kahang sang katumbal nga labuyo may nagaubo-ubo may nagapismo-ismo pangod sang kakahang balhas nagakagay luhak nagatulog pantat kong naginatan ilagin sa mo at Diyos kay nagbati katumbal nga labuyo ang iban nagadihal ang iban kapanihon tungod sang kakahang kagananan pantat kong ginatan tungod sang kakahang kagananan pantat kong ginatan. Hindi kita magkasala sa lyrics, sa chord ka, kung gitara, katalang kamuta, tulay ko ni, medyo mga pulso ta. Mahina ng pulso, no? Sige lang. Okay na? Yari kaya... Sorry, no? Kaya ginaano kita pirmi bigay ulan dito. Isa mabutan tataliti sa garden. Sige lang. Pahilayo lang ya mga ginakadukan natin mga balatian. Okay na, yari gali ang ginpangabay ng bahanon na nagatigulo Himalos, taga Gimeras Guru siya. Para git sa imo. Kung di dapat pagsintong ang istorya kasaysayan sang Himalos nga isla sa karong Gimaras nga probinsya kaginahati ko pa sa lima kabanwa Himalos ginhalinan sang Gimaras nga probinsya ginakapukusan sang lima kabanwa organ sang Lorenzo Cebu na ko'y napista nagkang kalima amo ang Nueva Valencia matahong na dugo bukan sang turista halin ka sa Asya, Amerika at Europa mga dumulong kung nakabisita malingaw sa palibot sa busay kakweta matingaw kung ikaka maputi ang balas sa pangilid sa baybayon sa palibot sang Gimaras puno sang mga tanong na mapuslan ang bunga may palaisdaan kag may hulumayan pa Gimaras na sa karon ang aming nangalan ginhikay sa hanggan sa mga hangkilan matahong nga isla kag ginadug
hamil ay sampik sa kabuhi, may kasakit, may kalipay. Puro po isang hangin sa kahaponan, nagsirbis ang kapalos sa mga malas doon. Ang festival, bantot na kaayo, kaginalubukan sa madamong alayo. Ang pagpaindis-indis sa mga produkto, kinahiliwat naman sa bulan sa Mayo. Founders ang pagtalakal, si Kiling, si Susana, nagkapangalan kung magsimanasan ka. Bukid sa mga sumitimbang, ilang hukol nga tumulo sa mahal nga diwa. Huwag maras din siya inubukan. Titigi ang migi ang imo ang imong maratas, hindi malintang sa mga pumuluyo, nanging kadunggana. Ang imong maratas, hindi malintang sa mga pumuluyo, nanging kadunggana. Okay na, umiyak to no, ang pangabaygit ng bano, no? Managatigolo, himalos, istorya, inasang gimaras, no? Okay, antes kita naman ng padayon, yari glianay, no? Sa atong mga pinalangga ng mga OFW, no? Nga nagapantri sa aton, labi na gid si kay ma'am, nire-recover, no? Kagaya, inday kay ma'am health chances, no? Sa kay ma'am Gima Manilaba, kag sa kay Abian Bubuitan, subong man sa kay Ma'am Emilien Pedregosa, kaya sa New York. Okay, ayong hapon lang, o kung mayong aga lang dira sa inyo. Happy watching sa kay Joselito Villarde dyan sa may Boracay. Sorry, gigabag ulo sa OpenCP. Request siya kuno dayon ang Biblia. Kung halos pa lamang magdumdum pagidbitay pero tambal ni Marizil Clarito. Ulaton ko. Ulatada. Idol, pero pabati kami dito sa Quezon City sa mga anak ko, sa asawa ko, kay Dolores Aligada. Halisa kay Julito Aligada. Happy watching na sa inyo. Shout out sa kay Sol Agustin dyan sa may Valenzuela City. Happy watching. Request po Montañesa Bisaya version. Ano ya? Watching from Davao City. Sa mga putahe. Mga Cebuano na sa Montañesa. Sa Kuana, sa Cebu mo na binaging release ang una mo. Sa mga abiyang, sa mga autodato ng mga Cebuano. Ayong ako lang sa inyo. Ay kasi kung makakon ko na, no? Pag mapangita ako man sa pirakat lang. No? Kaya kantahon na ito nga. Tayo Cebuano nga bersyon, ang iya sinang Ilonggo, ang Pitsirukoy. Kung sa Tagalog, mga putahe. Madamo gyud salamat idol gyud tami ako dira sa Central Maaw, Bago City. Negros Occidental ang Reyes family, keep safe kita tanan hambal ni Ray Reyes. Thank you gid, no? Na
kung dako pa ng paghalong aton dire. Maghalong ka mo man dira. Siyempre, tungod sa atong subunga panahon, daw tama gid ka magsunod lang kita sa mga protocol. Shout out lang dira sa may Felix Barbershop sa Putotan sa kay Arnel, Neko, kag Ronron. Request sila kuno mabugnaw ang talon. Sa mapa-request ko na si Julito Aligada sang request mabugnaw ang lasang. Salamat gid ang balya. Mga Cebuano ni sila nga mga food na ton. Hello po idol, pa-request po ng kanta Matinaw ang Langit from Tondo, Manila. Halin sa kay Rosalie Larisma. Happy watching. Okay na? Ano na yung tutong lang man. Okay na, yari na. Kaya ginapangabay gid ini ang bahanon ng mga tikulo Biblia. Para gid sa imo. Para gid sa aton nga mga mahal nga makakap.
amay nga ba nakatugas ang ano mangyari yun, ibliyagi ang kinahanglanon, ipiyalang ang instrumento na matuloy-tuloy patulong kay Kristo ihantukin lamang sa memorya, magpasagip isang Biblia, ihantukin lamang sa memorya, pirmis ang Biblia. Okay na, may ito no, ang bahanon nga nagatigulo Biblia para gid sa nagpangabay. Yari pagid no, para gid sa nagapangabay sa niyang bahanon, hulatada ang hulaton ko. Kung halos malamang magdumbo na magpahilayo ka na, hindi ko sa'yo makatulog kagmahin mo na kalimtan ka, walay liwan na gabi. Kung di magpakapunta na lamang, utin ako saksi pangusad na kulang sa tunga ko.
Okay na, muyo to no, ang aton nga din pangabay gid nga mga ambano no, para gid sa atong viewer no. Okay, na gulong ko papakaron. Antes na makita na magpadayon, yari naman na yung pila kong shout out no, gikan sa atong mga kautuan. Uway-uwaya na yung niwalagan. Shoutout Idol Pirot sa akong asawa si Jing Villafuerte ug akong anak si CJ Charles Villafuerte from Davao City. Halin sa kay Silski 93. Happy watching. Lagi ko po kinakanta ang inyong mga kanta, idol ko. Lahat po ang kanta ninyo nagustuhan ko. Hamal ni Rosalie Larisma. Thank you, Kit. Kung hindi na nungod sa inyo, hindi na akong kapadayon sa ba. Lote, ang sakan lang takong berangkang banon ko, ito lahat nag-anuan. Happy watching sa kay nung bubuitan. Para man sa inyo ang atong kumakot. Good PM, Idol Pirot. Request ako kanta, Peace Peace. Salamat. Live watching Caloocan City, Manila. Halin sa kay Liberato Espinosa. Idol, pa-shout out sa mga Torres family dira sa Tigbawan, sa mga katiyaan ko kag mga katiyuan. Salamat gid halin sa kay Julito Aligada. Mga Torres family daw. Ngayong hapon lang dira sa inyo. Hello tatay, mayong hapon sa imo tay kag sa bilog mo pamilya kag sa tanan nga viewer. Hindi ko kasagap mayo signal tay kay damol ulande hambal ni nung bubuitan. Sabihin? Ang bata? Damol ulande sa amon pero continue lang tao ko kabuhi isang pispis ana ko no request. Taro. Mayong hapon tay pero shout out sa Antonio family sa Talibong 1 Saraga Iloilo. Salamat kitay, stay safe and God bless from Wilmer Antonio. Thank you, Gid. May nagapmati gali na taga-Talibong, no? Rapit na lang barangay tama. Wala nyo, taga-Sambag gina ko. Natatay ko, taga-Sambag. Idol Pirot lihog tamyaw ako nanay. Peding Espinosa kag sa akong duha ka senior brads. Si Rodney kag Remy Espinosa. Happy watching sang Barangay Mapili, San Enrique, Iloilo City. Halin sa kay Liberato Espinosa. Happy watching. Ayong hapon tay Pirot, idol gid ka ni Papang hambal ni D Bunkers. Happy watching. Okay, no? Nagayon naman kita, no? Ano ay pasensya ka mo, no? Kaya ang damog lang sakit na subungan, no? Sang nagligad, sa wala ko maning pansang ilong, kinubuan sang ano, sang hubag na sakit. Anay subong ba? May ara naman nga kasunod. Anay nga nagdula. Ang isa, ara naman isa. Ha? Sige lang. Mga pag ano man ni sa atong tanan. Okay na? Yari ano kayo na ginpagabay gid dinhi ang bano ang nagatigulo mabugnaw ang talo. Ang silap sa mga tao, kau pinipita ko.
Ang ko'y pangkutan. Kung akong sunat, di mo nga nabago. Tukay na nga, ikaw inhulog sa puso. Wala sinotisya, wala sinotisya. Umabot sa ako. Okay na? Ito na, ang bahan ng naga. Tigulo, umabog na ang talo, no? Mga baigid sa atong mga viewer, no? Yari pagit, no? Ano ganito? Riyan. No? Para galing sa pangabay sa sining bahanon, sa nagatigulo, kabuhi sang pispis. Sa mga kapistisa, sa nagkakapuhi, sa magkabulangan, bisan wala katulad sa pispis, ang kapuhin sa tao, nawala simanggaran, pag wala simpigan, wala sumalukikon sa ilang natuto. Ang pagpinamdanan nagpalari ko, ang pagpangabuhi sa tunang may pinsukuran, simple may katapusan, bisan pa ang tuwing nasa pusay nagika, sa palayong nailig, makatulog sa kung kakaanay sang buhay nga may kahulog sa kabuhi diri sa kalibutan, samtang sa pagbubuhat, sa kahit taasan, nga ang
mga lapkap sa dughan. Okay na? May tunod. Ato nga paano naging dulot sa inyo sa sunod sa inyo mga pagpangabay diri sa atong kalingawan, no? Pirot Karanista sa atong channel. No? Okay, antes na magkita mo pala yun, mga pila na lang kakanta. Dua. Okay na? Kay karuba si Abkan naman tas. Samtang mag-ano, no? Basa naman kita na isang pila ka mga shoutout ikan sa atong mga kautuhan. Mayong hapon idol pirot lihog ko da tamyaw sa akon mga uto da sa barangay San Diego Lemery kag sa Ay, mga taga akon San Diego tatay na, kag no? nanay sa Antido family halin sa kay Mga Jenny tigo Caranzo. Mayong hapon lang dress inyo. Mayong hapon idol pirot watching from Quezon City halin sa kay Nestor Ilonggo local songs. Happy watching. Tayo pa request ko sang kanta nga di malas nga di buenas sambal ni Carlo Candido. Ako pag malam mo karo kay medyo daw ginatapos na kita. Kung hindi ka matuman, sa sunod naman. Mayong hapon sa tanan, mayong hapon tayo pirot ba na ulihi ko ba hambal ni Giovanni Concepcion. Happy watching. Happy watching lang. Madamo gid nga salamat sa kabuhi isang pispis tay sinsya nga amo na akong request permitay kay daw may something abi mo hawali nung buboytan. Okay na. Okay daw, bilang duhan lang kantahan ng idulot natin sa inyo, yari gino, kayo gino pangabay ko din para gino sa ato mga utot ng mga Bisaya, no? Kung mga Cebuano, no? Ining ang bahan ng mga tigulo, mabug na sa gino pangabay ko. Para gino sa inyo. Kung sa bagay, kamo mga Cebuano, ano mo gino yung ginatakuan, ang ginano nga Bisaya, pure nga Bisaya. No? Okay? Para gino sa inyo. Mabugnaw ang nasang atong ipuan. Ang silaw sa adlaw dilihikitan. Ang dahon sa kahoy kung sa hangin pulpun kasama katakon. Sa imong gihanglan kong langit o nagpag-iuwi nga mata ko ang tahan ko manuing tao ang akong kakapos kung imong kabuhatong isa akong unday ako kalipayon pagkahabog kintay sa imong iuwian daw sama sa langit nga nanganaw pilit kong magkapot ang imong kaanyag na nautlang buktong kong nagpula mabugnaw ang lasang akong ipuwian kahungod sa hangin kang lamis sa tubig ang mahimo hinday dapitong ko ikaw kalang kamantay kanimo mo awit mabugnaw ang lasang akong ipuwian
Okay na? Uya to no, nga ambahan mo no, nga nagatigulo, mabugnaw ang lasang para gito sa ato mga kauturan ng mga Bisaya no, o Konsibuan. Yari pa gito, bilang pangatapusan nato ng ambahanon para sa inyo no, ini ang ambahanon no, idulot naton sa inyo, nagatigulo, pandemya. Maayo lang ang yara sa pwesto, kabalagyan sang tulik sa pigado, mga grasya na ikan sa gobyerno, sila din ang una na makapinipisyo. Ano ay handang matangtang nato, labi na ang mga pamatanong, wala kita singahimo kundi manghayhay, subong sa kandila, amat-amat na dalunay. COVID-19 na makasulong pa, nga nagdulot galpong sa kapawan. Ano pala ang imong tinutuyo sa mga Pilipinon na lubos ang pagbabago o pandemya na umangkapintas, nga naghalit sa buos nga Pilipinas. Tama na nga mga pagtampalas sa mga pumuluyo nga halos na makatibawas, o pandemya nga tumangkapintas, nga naghalit sa buos nga Pilipinas. Tama na ang mga pagtampalas sa mga pumuluyo na halos na makatibawan, o pandemya na tumangkapintas, tama na nga pagtampalas sa Pilipinas. Okay no? Umiyato no? Bilang pagkatapusan nato ng ambahan no? Para sa inyo tanong no? Kaya wala na kita sa magtinion sa karong hapon no? Tub-tub naman kita sa kasunod ko Domingo no? Hindi lang magkalipat no? Mag-subscribe, mag-share yung like no? Sa atong mga kwan no? Tungod kay yara lang sa inyo ang atong kabaskog no? Nga tulot sa sini ng mga kalingawan no? Okay, no? Diri na nakita ko to kag mayong hapon gid sa inyo tanan. Bye-bye.